Telespetadór sira, sábadu loron 19 fulan Novembru tinan ne'e, ró pasajeiru Berlin Nakroma to'o ona Portu Beloi Ataúro. Kuaze tinan ida la halo operasaun mai iha illa ne'e, tanba halo hela manutensaun. Ita haree komesa atraka ona iha Portu Beloi Ataúro, komunidade sira simu ho haksolok tebes. Ró Berlin Nakroma to'o iha Portu Beloi Ataúro, tuku 9 liu minutu 45, nakonu pasajeiru. Pasajeiru sira ne'ebé mai ho ró, maioria Ataúro oan no mós vizitante husi munisípiu seluk. Prezensa ró pasajeiru ne'e loron ksolok ida ba povu Ataúro, tanba bele fasilita lalais tan movimentu Ataúro ba mai Dili. Entretantu, iha tuku 1 liu minutu 35, ró Success mós to'o iha Portu Beloi Ataúro. Ró ne'ebé aluga husi governu, tula partisipante Festivál Múzika no Kultura husi munisípiu sira. Tuir observasaun, ema atus ba atus mai ona Ataúro, hodi asiste no partisipa Festivál Dansa no Kultura Ataúro, ne'ebé sei hahú loron segunda-feira, 21 de Novembru, tinan 2022. Husi Ataúro, ekipa kobertura Televizaun Timor Post.